Ydy hwnna gael cytio allan? Ganta, pwy oedd Owain Glyndŵr? Bachgen yn yr dyddiau hyn. Doedd o Senedd i Gymru. Oedd o fel yn helpu Cymru os mae'n fel problems a pob peth. Oedd o'n tywysog. Fynd i protestio oherwydd rwyf fel Lloegr yn cael fel dŵr Cymru. Y person cyntaf i fod yn dywysog Cymraeg. Be di stori Owain Glyndŵr mewn un frawddeg? I don't know. Mae o di safio nation. Arwr. Oedd o wedi batlo yn y war kind of. Oedd o'n kind of cynrychioli Cymru. Pan oedd y Saeson yn trio fel cymryd droso, a wedyn nath o fel cadw nhw allan. Roedd Lloegr eisiau cymryd drosodd Cymru. Disgrifiwch sut mae Owain Glyndŵr yn edrych. Yeah, am a wedyn shield a pob peth, just in case, yeah. So, Yeah, a soda, just in case ma'n o'n brif o neu rhywbeth. Oedd e'n gael bar? Bachgen fel nhw, no, dwi'n meddwl, a bydd ganddo fo fel eitha chydig o fel muscles ond. Oedd o'n tal. A Craig. Coch a melyn, efo fel rhew yn y canol. lle mae yna statw yno fo? Cwrwen. Corwen. Yn Glyndŵr a Corwen. Corwen? Rhywbeth. Corwen. Dwi'n meddwl yn yr dyddiau hen fod Corwen yw lle sydd wedi cael llawer o brwydr. Mewn Corwen. Corwen. Corwen? Corwen. Sut mae'n edrych? Mae ar ceffyl efo clefydd. Hefo sword. Mae ar ceffyl Wel, gyda suit fawr, ond ddim yn tacl. A ceffyl. Obviously. Faint o Owains dych chi'n nabod? 2. 3. Lot. Llawer. Pwy fasa equivalent i Owain Glyndŵr heddiw? Be yw equivalent o golygu? Gareth Bale. Boris Johnson. Prince William. Gareth Bale. Mark Dreyford fi ar yma di helpu ni dros Covid. Queen Elizabeth. Oedd hwnna'n joke. David Iwan.